Malawi Today. Menya ndipo andimenya kwambiri magazi atuluka kwambiri sinaone bonso mphuno mwanga komanso mkamwa mwanga magazi amatuluka kwambiri ndimene simukuonera shati yangayi chimene ndavalaje komanso shati ina ili mkali moto ndi mwamwayi ndithokozeso apolisi amene anali pafupi anabwera kuzanditeteza ndikunditengera ku polisi mwina anakandipasa chikalata kupita ku chipatala ndinabwereranso ku polisi. Mwamwayi ndili ku polisi naona ena mwayi amene amandimenya ndinawuza apolisiyo wasonyeza anthu aja koma maoneka kuti alibe mphamvu zowagwira. Ine sinapetapenga chibadwire changa ndipo ena mwayiwo ndikuwadziwa koma kuti mayina awo sindingathe kuwatchula koma kuwaona ndi atchula. Anavala onse ma t-shirt awo mabaleta awo monga amene ndakuwuzirani kuti kunali mwambo wa maliro wa abale athu amene ataya miyoyo yawo dzulo kuchokera kwa Njema kuli mbuli uko choncho anthu ndi ya DPP anavala nsalu azimayi ena madresi ndipo chodabwisa kuti onse amandimenya mutu sanandimenya pena paliponse kupatula mutu komanso enawo anali azimayi amene amandimenya ineyo. Anthu ati kumukumbusa Bon Kalindo pazomwe adakumana nazo mu nthawi ya ulamuliro wa DPP koma the DC wanena kuti DC president wanu wanthu osauka mama wauno mmene ndatero chonchimu amene amandida ine amene amafuna nditamwalira ndiye kuti kumtima kwawo sakupeza bwino. Amanyasidwa nane ndipo amadikirira kuti mwina alandira foni nthawi yezanji yowauza kuti katundu ujatu wapita kutero kwa iwo kukhosi kwawo kumango wada. Komano pali anthu ambiri ni makondwera amene amati akamva mawu amene wakuti the DC amazowa kuti katundu wafika mpulumusi wathu munthu wopanda mantha amene amangoyima pa chilungamo ndipo ndizapitiriza kuyima pa chilungamo kukuyimirirani Amalawi ndipo ndimanyadira mukamayimba mafoni mukamapereka mameseji ndimaziwa kuti uthenga wapita ndipo zofuna zanu zikuchitika. Lero tili ni nkhani zikulu zitatu zimene Amalawi ambiri akuphinjika nazo koma chifukwa cha usogoleri wathu umene tili nawo anthu ambiri akufera mphati anthu ambiri akungoti nangatipanga bwanji ndi mmene zinthu zozilili. Nkhani zikulu ndi kuchokera kwa anthu ma contractors akudandaula kwambiri chifukwa chosalipidwa. Ena atenga mezi 10, ena zaka zitatu, ena zaka 6, ena zaka 5, ena nditu zaka ziwiri. Ma contractors osiyana amene akugwira ntchito kuboma komanso ku private sector makamaka ntchito zokhuzana ndi boma koma za makampani amene ndi aboma. Ma contractors kumeneko akudandaula kwambiri komanso tiyang'anirapo kuunikirapo nkhani after titaulusa nkhani ya ku Machinga ya mzimayi amene anali ndi zaka 10 pamene mayi yake amwalira 1995 ndalama osalandira pakana lero zaonesa kunena kuti ana ambiri komanso anthu ambiri muno Malawi ali ndi vuto langati lomwero ndipo talandira mafoni ochuluka kwambiri okhuzana ndi pension komanso deaf gratuity. Komanso tizaunikira kwambiri nkhanza zimene akukumana nazo anthu ogwira ntchito malo osiyana makamaka ku makampani aku China. Koma tisanapite kumeneko ndati ningobwerera mbuyo pang'ono ndikuchenjezeni inu ma president osiyana azipani zosusa kuchokera ku DPP ku UDF ku Aford ku UTM komanso PP. Tafuna ndikuuzeni kunena kuti kukubwera ku migwirizano yanu ivuta.
mukamamva kuti ife tima tokha uja musaone ngati ndi masewera iyayi. MCP yalowa pansi yakafika muzipani mwanumo yakumana ndi ma individuals ndipo ambiri wo akamanena kuti bwana president tiende tokha muziwe kuti analandira kale ndalama. Tikamakuuza ni kunena kuti pali ma individuals ena amayi Joyce Banda amene muli nawo mu PP koma usiku amakacheza ku MCP mukhulupirire. Tikamakuuza ni apita Muthalika kunena kuti mwazungulidwa ndi jeni anthu opsa kwambiri ngwenya, mwatuzungulidwa ndi mikango, mwazungulidwa ndi akambuku amene masana amaoneka ngati ndi a DPP koma usiku ndi zirombo za MCP kumene ku DPP ku anthu analandirako kale ndalama. Kodi tukuli ndalama zophwekatu? Ma individuals yena mukamamva kuna kuti abwana Muthalika ifeyo tiende tokha ifeyo ngati a DPP tizatenga chinthuchi muziwe kuti amene analandira ndalama. Ndipo zinthu zake akuchita kuauza kuti ngati simulola zimenezo tikumangani akuopsezedwa. Ena wali ni milandu akuziziwaso okha anabayiba ndi akuopsezedwa ndi makuluakulu a MCP kunena kuti nongwirizano ndi akuti nongwirizano ndi akuti muzika kana ndalama zako izi zikadya ndi anako. Chimozimozi so ku UTM mukaiona UTM anthu ena akukula mtima kumanena kuti bwana muzayenda nokha ifeyo ndi patali tafuna tikuuze ni kunena kuti Chilima anali Chilima chifukwa pena mukhoza kumazitengera ngati mukufana na mphamvu ndi Chilima amene aja anali machini. Ichitu ndi chilungamo ena angondida nazo angondiheta koma ine ningonena po chilungamo kunena kuti osamaziyerekeza aliyense ali ndi strength yache. Achilima jaso anali akatundu pauka akati akafika aliyense kumango mukonda. He was a brightest star, he was a genius. No wonder story yake is being told every day. Katundu bambo. Ndiye choncho mukamaona anthu akukana ku UTM kwanuko inu akabambe kunena kuti bwana tizaende tokha muziwe kuti ena analandira kale makobiri. Makobiri amene aphwekawa. Kodi tu izi zisankho izi zikhala zoopsa kwambiri. No wonder inu Amalawi mukamaona akuluakulu azipani zosusawa kulizi osamapanga matukutuku osamaonesa ngati iwo ali on top of their affairs, osamapanga mademo mene amapangira anzawo imakhala nkhani yonena kuti alandira kale ndalama usiku komanso ena ali ni mawaranti ali ni milandu ndi amauzidwa kuti ngati simpanga izi tizakumangani. Komanso kuli mgwirizano wapaderadera kunena kuti some of the opposition MPs auzidwa kale kunena kuti ufune usafune kudera kwako tizakuwinisa. Iwe yako zingoyang'ana ndalama basi tizakuwinisa iwe zako pe. Ndipo lilipo siku limene mwana ine ndizapenge ineyo ndizaulula maina onse anthu amene akupanga za chinyengo kumamunamiza Peter Muthalika, kumamunamiza Kabambe, kumamunamiza Joyce Banda, kumamunamiza Chihana, kumanamizana muzipani zawo mukumakhanga dali limodzi ndi ma president wo. Koma ayi akuja ku MCP ku anthu awa musamakhulupirire inu ma president, musamakhulupirire anthu anu. Ena akusokoneza da ma primary mikangano ya ma primary akupanga ndi anthu amuchipani mwanu momo. Kumapanga ma primary aja kumakhala ndi ma individuals zibwenzi zawo azibale awo ena kumalandira ndalama. Makamaka uku ku DPP kumusamale kwambiri kumene kunde kuli chinyengo chachikulu akulu oti chipani chanu cha DPP ndichokondedwa koma anthu ambiri azayima independent. Ndipo soka lake ya independent osamata kawina mapita sonu ukajoina so zipani. Mukati choncho mwakaulise akubwezereni zinthu zanu zonse koma chifuka chosusuka mmagarowa mophweka kwambiri. Choncho ku zipani zosusa
mapresident inu musamale kwambiri anthu anu akukupusisani usiku akumakhala MCP masana akumakhala achipani chanucho inu kumaona ngati zonse zili bwino kumaona ngati inu apita mukukondedwa kumaona ngati a Joyce Banda mukukondedwa akabambe mukukondedwa koma anthu ali manjanjawidi eni akuja ndi MCP nkhani yoyamba ya lero ndi kuzunzika kwa Malawi amene makolo awo anamwalira bambo awo anamwalira amuna awo anamwalira koma pakana lero anthu sakulandira ndalama za deaf gratuity kapena ena pension imene pakana lero izi zaziwika titaulusa programu imene inachokera kumachinga musikana wina anali ndi zaka 10 mayi yake amagwira ntchito kumeneko kuchipatala kumachinga kuko chakumana na mandanje kumeneko anamwalira 1995 koma pakana lero ndalama zinasochera ndalama zinapotera zinabedwa kwa DC akuzomba mwana waenda pakana walephera sukulu mwana waenda ndi kuzafika ku Ombudsman ndalama ndikuziwika kuti chekecho chinatuluka chinapita kuzomba pakana lero tikunena pano sanalandire nkhani imeneyi yavumbulusa zambiri ku Malawi kuno kuli anthu ambiri amene akuzunzika ndipo aboma iniyo mkona eni amupangepo kanthu if you are aims to help Malawians koma if it's not about Malawians if it is about Kuba ndiye kuti Malawi asemunga wathandize chifukwa ndalama zambiri zikubedwa so ndino anthu andale kumatenga ndalama za anthu omwalira kumatenga mapension ya anthu kumatenga ndalama za ana amasiye ndikumabera pakana ana onso nawo akula ndikubereka ana anzawo ndikumwaliranso iwowo koma ndalama za makolo wawo zidakalibe kuboma Kongo be it ku ame ame azikazi awo ambiri ali pa umphawi wa ukulu pakana lero azimona awo anamwalira kale tikunena tukuame uku ndikuopsezedwa kuti ndizamangidwako kumene kukuli azimayi ambiri akulira azibale awo makolo anthu asilikali amene anamwalira pakana lero sakulandira ndalama kumene kukuli anthu amene anapanga pension kale ena ali moyo ena akudwala koma ndalama zawo pakana lero ku polisi kuliena yake timati ambulaje anagwira ntchito ma station osiyana pakana kumulanje ife tili anatu ambulaje tili standard 3 ambulaje pakana lero anawo akuzunzika akapita ku treasury kwango uzida kuti ayi zinalo tikuliona mavendamo ndiye sili kuoneka bwino komanso amene amalowa mu system anachokapo mungoziwa kuti ndalama zo zinabedwa kodi tikumalawi kuno tukuli anthu opsa kwambiri ziko limangooneka ngati ndi anthu opemphera koma anthu akuzunzikamo kwambiri so ku polisi so ku agriculture ku Ministry of Health akakhala maziphunzisi ndiye maziphunzisi onde samawerengedwa palibe amene akulandira ndalama zake wina ndi uja anachoka ku mulanje kumathambi uko kubwera ku Capitol Hill kuti azafunse za ndalama zache anangopempha toilet ku toilet konko chaka chino cha folo munthu anasowa kumene anapita siku kuziwika akakhala asilikali opuma amende ndi awo akuphuphabe ngakhale khoti linawauza kuti ndalama zawo awonjezera pakana lero sakulandira ndi awo akufunafuna kuti akapange mavijilu ku Malawi ziko losogoleredwa ndi mtsogoleri wooneka opemphera koma ayi ndithu zimenezo zimangokhala pamaso koma alibe welfare ya anthu choncho anthu akuzunzika kopsa chifukwa cha ndalama zawo za pension komanso kuli makampani ena ambirimbiri amene akuzunza anthu amene anachosa anthu ngati MPL kampani ya MPL inachosa anthu osalipira ndalama zawo tikunena panopa ngakhale ku Old Mutual ndalama sama pangako remit za pension iziso inali nkhani ina imene iniyo aboma komanso unduna wa za ntchito mukanayang'ana kuyang'ana kuti kodi anthu akuzunzika bwanji nkhani ya chiwiri imene tikufuna tikambirane panopa ndi nkhanza zimene akukumana nazo a Malawi malo ogwira ntchito osiyana kupatula kunena kuti timachita kuti kuwapasa PPE protective wear malo osiyana muli nkhanza
khazatu kumachita kuamenya anthu makamaka ma Chinese khaya Malawi mmaopa ijayo kuti akati huwa imejazo imankhala yongo opsezera awemba inu mukamona akamapanga huwa muja inu kungotenga mpini ndi kumuphodomora nawo panthukumera pajepo basi sali khawo iwewo uzithawa uzipita chifukwa awawa ma Chinese watolako kuno kwambiri ku Malawi ma Chinese pali awa Baraka ukamachoka kuliwonde kuti ukulowa Mbaraka kumanzere uku kuli kampani ina ya ma Chinese kumeneko kwa akupangako za miyala akuzuza anthu kwambiri pamenepo kumenya anthu ukamachoka ku Baraka kuti ukupita kuliwonde kampani imene ili kumanja uku mukayisatira mukapambanapo muona pamene pajapo tikuti tikuthamangira ja kuliwonde kupali kampani ya ma Chinese dango hii wala zina na amini zina la malolo koma akuzunza anthu a Malawi akuzunzika masalare ochepa komanso no PPE zovala amavala ati okhaokha kwafusa kuti nanga ife sitivala amanena kuti nakude inu simungathe kuvala zimenezi iniyolo chisulo chikumenyeni olo machini akuchekeni mulibe ntchito unduna waza ntchito sindikuziwa kuti ukutani pajatu ukunduna ukukwaza ntchito uku kunali nduna ina imene inali imaonesa kuti imene ndende yamphamvu zinthu zinkayamba kuyenda kumaoneka kuti anthu ku Malawi kuno anthu ogwira ntchito ayamba kupeza mtendere ama Chinese atolako kuno afika size omabwera kunoko ndi kumayendesa magalimoto akunoko kupatula makampani athu achi Malawi amene akuzuza so anthu kwambiri kumapezeka kuti Malawi akulandira ndalama yochepa koma munthu wakunja koma ni mulonda kumalandira ndalama za phamwamwa ati expatriate angakhale mulonda abaleti mulonda expatriate angakhale driver oyendesa galimoto matraki omwewa malama kuti mualembe ya Malawi mukualemba anthu akunja andiso ma Chinese ena amene afika kumamenya anthu pakana kumakomola anthu ndi nsewu wankhotakota apo pamene pamayigona matraki apo msewu wanyuwani wako akukonza uwuso ungonamizidwa ngati ukukonzedwawo wakuupangira kampeni kuti wina achi aoneke ngati ati afuna awine zisankho uyu akumabweresa alendo osaziwikayi koma bale kumene koso kumene kukunsewu wankhotakota kuli ma Chinese amene akuzuza Malawi kopsya kuwamenya Malawi osalakwa izizi ni nkhani zimene iniyo akuluakulu mukanaziganizira kwambiri kuziganizira kuti Malawi kodi chikuchitika ndi chani Malawi akuzunzika mziko lawo lomwe kuchikwawa uku kumene kukupangidwa ati kanalo kumene kukuli ma Chinese ozunza kwambiri kodi tu inde anthu amanena kuti ati amwenye alipo ozuza anthu koma ine ndifuna ndikuuze kuti pali amwenye ena anabadwa ndi mtima wabwino kwambiri ngati aja akuchita sponsor timu ya Jomo aja amwenye awawa amapanga za magalimoto imachidwa kuti pa City Motors apa kale lo panali City Motors kuma pali amwenye ena antima wabwino kwambiri amene amakhala bwino ndi Malawi kuma aona amwenye obadwa ngati achi Malawi kuma ali amwenye kuma pali ena ankhanza inde chimodzimodzinso ma Chinese awawa atolako kwambiri kuno ku Malawi kumafuna kumazuza Malawi choncho iyi ni nkhani ina yodandaulisa imene akudandaula anthu andi amafunika kuti aboma yang'anirepo kwambiri nkhani yomaliza ndi ya ma contractors makamaka a Eskom amene sono afikapo mangisana ndi kumamangisa anthu inu mwamvaku za kunchisi kunena kuti contractor wina wa Eskom waamangisa anthu imene jandi filimu anthu aja amalirira ndalama zawo koma popeza kuno ku Malawi amene amaoneka olakwa ndi osauka munthu uja samalipira anthu aje ndiye anthu aja anapita kuwalusira akuluakulu amene amayang'anira malo kuti apolisi nkhani ja ayichite resolve akukamanga odandaula aja nkhani ndi ama contractors nkhani ndiyo salipidwa
ndipo ma contractors wa Escom okhaira ngakhale amene akugwira ntchito zosiyana kuboma akukhala zaka ena chaka chino chachitatu cha 4 ena 6 ena 10 ndipo ma contractors akuzunzika kuopsa akungokhalira akatapira katundu wawo angolandidwa magalimoto angolandidwa akungokhalira kumatenga ngongole za anthu mabanki nawo ugusu nawo amalusa kwambiri kodi tu banki tindu yoopsa imamfuna tu munthu pamene akufuna ndalama akangotenga ndalama ja mwezi omwe amamuyimbira kuna hello this is National Bank, hello this is NBS Bank, hello this is FDH ngongole yani due ndimene zimakhaliratu chonche inu amene muli kuboma ganizirani ma contractors akuzunzika kwambiri ena ma BP akuagwira sugar nkati chifukwa chofunafuna mtendere Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village DA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.